الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш волу стаг, жахӀлаллица цо и деш делахь, цунна иза бехказло ца хилар билгалдоккхуш дуьйцуш дара вай, тӀаккха عذر بالجهل, бехказло ца хилар, АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат деш дарехь. Цу хьокъехь и стаг бусулба ца хилар, иза мушрик хилар, цунна и хиънехь, цунна и ца хиънехь, иза билгалдеш, цхьацца Ӏеламнехан дешнаш дахкош, иштта йоцца дарс яра вай еш. ТӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, цо дуккха меттигашкахь билгалдаьккхина, царна бехказло ца хилар ширк деш волчу стагана. Делахь цхьадолу дешнаш Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба леладо, оха такфир ца йо, масалан, хӀокху иштта бадавий каш тӀехь Ӏибадат динчун хӀара важа бохуш дешнаш хуьлу цуьнан. Делахь Ӏеламнехан къамел довзар иза коьрта ду. Ӏеламнаха цхьа дош аьлчи, цу Ӏелам стаг къамелах, цуьнан ученикаш, цуьнгара Ӏилма хьаэцна болчара муха тидина цуьнан дош хаа дезаш ду. Цундела Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб оха такфир ца йо бохучу хенахь, и боху маьӀна дац, и стаг бусулба ву боху маьӀна. Цунна гергахь такфир ца йо бохуш ерг, ай, къематдийнахь цу стагана Ӏазап хир долу жоьжахатехь вагор волуш, тӀаккха и вен а магош долу, иштта такфир вынести ца йо боху маьӀна ду цуьнан иза. Оха такфир ца аьлчи, хӀан, и бусулба ву боху маьӀна дац. И иштта хилар билгалдоккхуш, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб шин кӀанта а, тӀаккха иштта Хьамд бин Насира билгалдаьккхина Дурарус-Сания олуш долчу жайнехь. Цаьрга хаьттинчу хенахь, эцца ширк деш жахӀлаллин тӀехь, لما سئلوا أن المؤمن بالله ورسوله إذا قال أو فعل ما يكون كفرا جهلا منه بذلك فلا تكفرونه حتى تقوموا عليه الحجة الرسالية، فهل لو قتل من هذه حالة قبل ظهور هذه الدعوة موضوع أو لا؟ То есть, цаьрга хаьттинчу хенахь Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаби берашка, цуьнгара Ӏилма хьаэцна баккхий Ӏеламнах хилла уьш, иштта Хьамд бин Насире хаьттинчу хенахь, ширк деш волу стаг, куфр деш волу стаг жахӀлаллица хаа а ца хууш, иштта велла волу стаг шега хьуджат дӀакхачале хьалха, тӀаккха довод дӀакхачале хьалха, цо, масалан, керстаналле дош аьлча, я керстаналле цхьа болх цо бича, то есть и дерриге керстаналла, жима керстаналла дац кхузахь дуьйцуш дерг, динах аравоккхуш волу керстаналла ду иза. Иза жахӀлаллица цо аьлча, и цунна хьукм хӀун ду аьлла. فأجابوا قائلين, цара жоп делла: إذا كان يعمل بالكفر والشرك, нагахь санна керстаналла, Делаца накъост вар и деш хилахь, لجهله, шегахь Ӏилма ца хилар бахьана долуш, أو عدم من ينبهه, я цуьнга ахь деш дерг ширк ду хьуна, я ахь деш дерг куфр ду хьуна аьлла, тидам тӀебахийта цхьаъ ца хилар бахьана долуш, цо иштта и деш хиллехь, لا نحكم بكفره حتى تقام عليه الحجة. Эцу стагана такфир ца йо, цунна далил дӀакхаччалц. ХӀинца хьажалахь, оццехь вай сацийчи, цунна маьӀна хӀун хир дара? Эцу меттехь вай церан дош сацийчи, цунна маьӀна хир дара, хӀан, царна такфир ян мегар дац аьлла. Делахь церан дашо кхидӀа билгалдоккху вайна. Цунах лууш дерг и дац, такфир ца йо аьлчи, хӀан, и бусулба ву, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан а мегар ду, тӀаккха и велча цунна къинхетам беха а мегар ду бохуш, кхиболу бусулбанех санна хьукм хир дара иза. Эццехь саца. Делахь цара хӀун аьлла? ولكن لا نحكم بأنه مسلم. Цунна такфир ца йо, цунна далил дӀакхаьчна дацахь. Делахь и бусулба ву аьлла хьукма а ца до. Аха. Кхузахь билгалдолу вайн тӀаккха. И стага цара оха такфир ца йо, цунна далил дӀахӀотталац аьлчи, цунах лууш дерг хӀун ду? ТӀаккха цунна Ӏамал керстаналлин Ӏамал ю иза боху. Цунна цӀий хьанал дар, цунна Ӏазап дар, къематдийнахь цунна жоьжахати чохь хир ву бахар. Иза иштта еш йолу такфир, иза далил дӀахӀотто дезаш ю. Амма и такфир ца йо аьлчи, ولكن لا نحكم بأنه مسلم боху, делахь и бусулба ву боху маьӀна дац иза. Ширк деш волу стаг иза мушрик ву. Иза мушрик ву, бусулба вац иза. Амма цунна Ӏазап хилар къематдийнахь, и жоьжахати чохь вагор хилар, иза далил дӀакхачарца царна связанный хӀума ду иза. И далил дӀакхачанза волуш веллехьа, ахӀлул фатарат, ахӀлул фатра, тӀаккха элчанашна юккъехь йолу зама ю-кх уьш, цхьа а элчаниг ванза йолу зама. ТӀаккха эцу замангахь хилла болу нах цхьа а динах хезна хӀума а доцуш, я динах бух диссина цхьа а хӀума хезна а боцуш болу уьш белчи, царна АллахӀ Дала Ӏазап дийр дац. ХӀунда аьлча цаьрга дин хьакхаьчна доцун дела. АллахӀ зуьйр бу уьш къематдийнахь. ТӀаккха и зийча чекхваьлларг ялсамане гӀур ву, АллахӀ зуьйш долчу хӀумангахь чекх ца ваьлларг жоьжахате гӀур ву. Иза эхартахь церан долу хьукам ду. Цундела и боху маьӀна ду цара, оха такфир ца йо бохуш дерг. Цундела эцу дашехь билгал ма долу и предложение егги вай хьаялийчи. لا نحكم بكفره حتى تقام عليه الحجة. Цунна хьуджат дӀахӀотталц такфир ца йо, хӀинца вай йийцинарг. ولكن لا نحكم بأنه مسلم. Делахь цунна хьукма а ца до и бусулба ву аьлла. بل نقول, белхо вай олу, عمله هذا كفر, цунна и Ӏамал керстаналлин Ӏамал ю иза. يبيح المال والدم, цӀий а, цунна даьхний, цунна цӀий хьанал деш йолу. وإن كنا لا نحكم على هذا الشخص لعدم قيام الحجة عليه. ТӀаккха эцу цхьа определённый стагана цунна вай хьукм ца до, цунна хьуджат дӀахӀоьттина йоцун дела. ولا يقال, делахь ала а ца олу: إن لم يكن كافرا فهو مسلم. И керста вацахь, тӀаккха бусулба ву-кх, хӀан-хӀа, иштта олуш дац. بل نقول, вай олу: عمله عمل الكفار. Цунна Ӏамал, цо йина йолу керстанийн Ӏамал ю. وإطلاق الحكم على هذا الشخص بعينه متوقف على بلوغ الحجة الرسالية. Амма цунна такфир бохуш долу, эцу стагана я цхьа хьукм дарра, именно эцу стагана хьукм дарра, иза хьуджат дӀахӀоттарца ду. وقد ذكر أهل العلم, Ӏелимнаха хьахийна, أن أصحاب الفترات يمتحنون يوم القيامة في العرصات، ولم يجعلوا حكمه حكم الكفار ولا حكم الأبرار. Цундела Ӏелимнаха аьлла, масалан, ахӀлул фатра, то есть шайга дин хьакхачанза болу нах бу-кх уьш, динах цхьа а хӀума хезна боцуш болу нах, тӀаккха шина элчан юкъахь Ӏийна болу нах бу уьш олу, то есть Ӏийса дӀаваьлча, масалан, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхаччалц йолчу хенахь, масалан, эцу заман чохь Ӏийна болу нах, цара цхьа а динах, масалан, дин дӀадаьллачул тӀаьхьа цхьа а хӀума хезна боцуш болу, динах цхьа а хӀума хууш хилла боцуш болу, шайга дин кхачанза болу, я шайга элча ванза волу, и нах белчи АллахӀ Дала зуьйр бу уьш къематдийнахь. Цундела Ӏелимнех церан хьукм керстанех полностью хьукм, керстанех а ца дина, я полностью декъала хилла дикачунех хьукма а ца делла царна. Делахь царна цхьаммо а хьукм ца делла уьш бусулба бу аьлла. Цундела кхузахь хӀокху къамел дечу хенахь цара, церан дешнаш хеда а ца деш хьадахко деза. Ӏелимнех дешнаш хеда а ца деш хьадахко деза. Оха къамелехь билгалдаьлла вайна, цара оха такфир ца аьлча, и боху маьӀна дац, уьш бусулба бу боху маьӀна. ХӀунда аьлча цара ма баха: لا نحكم بكفره حتى تقام عليه الحجة، ولكن لا نحكم بأنه مسلم. Юха боху: ولا يقال إن لم يكن كافرا فهو مسلم. ТӀаккха цунна и хьуджат дӀахӀоттаяларца такфир еш яц, делахь а олуш дац иза бусулба ву аьлла. Юха баха, и кафир вацахь, тӀаккха бусулба ву ца олу вай баха. ТӀаккха цунах хӀун билгал до? Цара оха такфир ца йо бохуш долу и хӀума, цунах лууш дерг хӀун ду? То есть къематдийнахь АллахӀ Дала иза Ӏазап деш, хӀаллак, и жоьжахати чохь даим вагор ву и стаг, я вац бохуш долу хӀума, иза далил дӀакхачарца связанный хӀума ду иза. Амма хӀокху дуьнен чохь цунна хьукма ширк деш волу, доккха ширк деш волу стаг, и цунна и дин дӀакхаьччехь а, ца кхаьччехь а, цуьнга довод дӀакхаьччехь, и довод дӀа ца кхаьччехь, и довода и кхеттехь, ца кхеттехь, цунна бусулба ву олуш дац, то есть мушрик вуьсуш ву иза. Иза билгалдели вай Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаб, цунна тӀаьхьенах болчу, цунна бераша къамелаха иштта, тӀаккха Хьамд бин Насир цунна къамелехь а. Иштта Хьамд бин Насирс баха: وأما من كان يعبد الأوثان ومات على ذلك قبل ظهور هذا الدين فهذا ظاهره الكفر. ТӀаккха цӀуйшна Ӏибадат деш хилла болу нах, то есть авсан, эцу юкъа до кешнаш, ша мел йолу хӀума. ТӀаккха АллахӀ воцуш шена Ӏибадат деш долу хӀума. ТӀаккха эцу авсанашна Ӏибадат деш хилла волу стаг, цӀуйшна Ӏибадат де, кешнашна Ӏибадат деш хилла болу нах, эцу тӀехь белла болу наха хӀара дин гучудалале, то есть шаьш болчохь, Наждехь хӀара дин, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб вола а валале и хӀуманаш дийца, иштта белла болу наха, Цунна ظاهره الكفر, то есть иза внешне иза керстаналле тӀаьхьаваьлла бу. وإن كان يحتمل أنه لم تقم عليه الحجة الرسالية لجهله وعدم من ينبهه، لأننا نحكم على الظاهر. Делахь, вероятность ю цигахь боху, хила тарлуш ду цу стаге, цу хенахь дин, масалан, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб вола валале хьалха, масалан, и дин даӀват дӀа а кхачале хьалха веллачунна хила там бу цуьнга хьуджату рисалия дӀакхаьчча хила доцуш. То есть элчано диъна долу дин дӀакхачанза хила там бу иза. ТӀаккха цхьа а тидам бан, цунна тидам тӀебохуьйтуш стаг ца хила хила там бу цигахь. Но делахь вай тӀехула долчу суртанна, гуш долчу внешний долчу хӀуманна хьукм деш ду боху. وأما الحكم الباطن فذلك إلى الله، والله تعالى لا يعذب أحدا إلا بعد قيام الحجة عليه. Амма цунна къайлаха долу хӀума, иза АллахӀе дуьллу вай, тӀаккха АллахӀ Дала Ӏазап деш дац, хьуджат дӀахӀоттийначул тӀаьхьа бен. ХӀара тидам белахь, Ӏазапах лаьцна ду кхузахь дуьйцуш дерг. И стаг бусулба вуй, ваций бохуш, и дац кхузахь дуьйцуш дерг. Цунна Ӏазап дац хир долуш къематдийнахь, хьуджат дӀакхаьччий бен. Цундела Ӏелим наха дуьйцуш дерг, цунна Ӏазап хилар ду, и стаг бусулба ву боху маьӀна дац иза. АллахӀа аьлла дера: «وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا». Оха Ӏазап дийр долуш ма дацара тхо, боху АллахӀ Дала, цаьрга элча вахийталц. Царна юккъахь элча вахийталц. То есть, цхьаболчу наха хӀара аят хьадалдо, аятехь АллахӀа ма аьлла, тӀаккха аш такфир йо АллахӀ воцучунна, кхечунна Ӏибадат деш волчунна. ТӀаккха АллахӀ Дала оккхахь такфир юьйцуш ма яц. «وما كنا معذبين», معذبين бохург, «وما كنا مكفرين» боху маьӀна дац цунна. «وما كنا معذبين» аьлча, оха царна Ӏазап ца до, элча цаьрга вахийталц. Иза АллахӀа къинхетам бу и адамах беш. ТӀаккха къематдийнахь АллахӀа зуьйр бу и нах, шайга цхьа а элча веана а воцуш, цхьа а хӀума хезна а боцуш болу нах динах. ТӀаккха нийса долчу динах, хьуджату рисалия. Эцу нахана Ӏазап дича АллахӀа, тӀаккха нийса хир дацара иза. Цундела АллахӀ Дала шен нийсонна, шен хьикматца, шен Ӏадлаца царна къематдийнахь зуьйр бу-кх уьш АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь и зер ца хилла царна, элча шайга хьакхачарца, дин хьакхачарца. Цундела къематдийнахь АллахӀ Дала зуьйр бу уьш. Цундела АллахӀ Ӏазап деш вац. ТӀаккха Къуръан хьа а кхаьчча, элча хьа а кхаьчча, цунна дин хьа а кхаьчча, дийнахь, буса а дуьйцу цхьаболчу нахах церан хьал муха ду аьлча, чисто шайн дегӀан безамашна тӀаьхьабазарна дуьхьа лелаш бу уьш. Вай жахӀлалла ю, жахӀлалла хилча ала мегар дац хӀара, важа бохуш. Шайн гергара нах хуьлу церан эца, масалан, ширкаш чохь, кхин а хуьлу. И бахьана долуш дукха хьолехь берш, иштта, и мнение хьаоьций Ӏаш хуьлу. Ша берш бац дукха хьолехь берш. И мнение хьаоьций, хӀунда ша хотя цунна дийнахь, буса шайн эца, сахьтехь, шина сахьтехь, кхаа сахьтехь, хӀора дийнахь цуьнга дуьйцушехь, хӀан-хӀа, хӀинца дин дӀакхаьчча вац иза боху цо. Ца дийнахь, буса ахь дичи тӀе ца оьцуш хилча, жахӀлалла ю техь цуьнгахь ерриге, и الإعراض عن دين الله, я АллахӀан динах дӀахьевзина ву техь иза. И АллахӀан динах дӀахьевзина ву, хьо эцу масъалатехь нийсонах дӀахьевзина ма-хиллара. ТӀаккха кхидӀа боху Хьамд бин Насира: «وأما من مات منهم مجهول الحال». Амма царах велларг, то есть хӀара дин гуча а дале, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаби даӀват дан вола а валале, масалан, чӀогӀа ирча хьал хилла-кх церан цигахь. Иштта цуьнан хьал девзаш доцуш волу мажхӀулул хьал, то есть цуьнан хьал ца девза вайна. Иштта и велларг, فهذا لا نعترض له, то есть и мича хӀуманна тӀехь велла ца хаьа вайна, я бусулба волуш велла иза, я мушрик волуш велла, и ца хаьа-кх вайна. Иштта волчу стаганна вай тӀаьхьадозур дац, и толлуш, ولا نحكم بكفره ولا بإسلامه. И стаг кафир ву, тӀаккха эр дац вай, я бусулба ву эр дац вай. То есть куфранна я исламан хьукм дӀалур дац цунна. وليس ذلك مما كلفنا به, хӀунда аьлча АллахӀ Дала вайна тӀедиллина долчу хӀуманах дац иза. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. И уммат дӀадаьлла, дӀадахана ду иза. Царна цара динарг хир ду, шуна аш динарг хир ду, шуьга хоттур дац цара дина долчу хӀуманах. Иштта Ӏабдуррахьман бин Хьасан, иза Мухьаммад Абдул-Ваххабера Ӏилма хьаэцна ву иза, цуьнгара шегара. Цуьнан жайнаш ду цо хьа яздина, Масалан, «Таъсису такъдис» бохуш долу жайна санна. ТӀаккха иштта Аба Бутайн, цуьнан жайнаш ду цу хьокъехь. Цуьнан дешнаш хьадахкор ду вай, Аба Бутайни дешнаш хьадахкор ду вай, иншааллаху таӀала. ТӀаккха «Китабул Интисар» олуш долу цуьнан жайна, тӀаккха «Ли хьизбиллахил муваххьидин» аьлла, и жайна цу тӀехь билгалдоккху цо, масалан, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш волу стаг, тӀаккха цунна и ца хаара аьлла, иза бехказло ца хилар а, тӀаккха цунна иза бусулба ву аьлла хьукм луш ца хилар билгалдоккху цо цу тӀехь. ТӀаккха иштта, масалан, «Такфирул муайян» аьлла билгал даьлла, гӀарадаьлла долу жайна ду, цу тӀехь а билгалдоккху. Иза жахӀлаллица АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш верг, иза мушрик хилар, иза бусулба ца хилар. ТӀаккха Аба Бутайнс «МажмуӀа ар-Расаил вал Масаил» аьлла долчу цигахь а хьахадо цо. ТӀаккха АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш верг иза мушрик хилар, цунна такфир деш хилар, иза дерриге хьахадо цо. Цуьнан дешнашах ду, масалан, цо Дурр Санийя хьаделла долу Ибн Джарир ат-Табари, цо тафсирехь далийна долу: «فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة». ТӀаккха цхьа тоба Аллахьа нийсйина, цхьа тоба, тӀаккха галбовлар хьакъ хилла царна. «إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون». Баккъалла шайтӀанаш шайн накъостий бина, шайна эвлаяаш лаьцна цара, АллахӀ Ӏадда а витина, царна моьтту шайш нийсонан тӀехь бу аьлла. قال ابن جرير: وهذا يدل على أن الجاهل غير معذور. Ибн Джарирс аьлла, цу тӀехь билгал ду хьуна, жахӀил стаг иза цунна оправдание ца хилар. ТӀаккха царна а моьттуш ма хилла шаьш нийса новкъа тӀехь бу. Иштта аьлла цо Дурр Санийяхь, жайна чохь. Хьадис, иза Ӏади ибн Аби Хьатим, цуьнан хьадис хьадалийначу хенахь, цигахь боху цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аят доьшучу хенахь, цара Ӏибадат дора шайн делий бинера цара шайн Ӏелам нахах а, шайн Ӏибадат деш болчу нахах а аьлла жуьгташа хьокъехь и аят доьшучу хенахь, Ӏади ибн Аби Хьатимас аьлла, оха царна Ӏибадат ма ца дора, хӀай Делан элча, аьлла. Пайхамар аьлла: «أليس يحلون ما حرم الله فتحلونه؟» ТӀаккха АллахӀа хьарам динарг цара хьанал дича, аша хьанал ца дора аьлла. ХӀаъ, цо дора аьлча, элчано и ду-кх Ӏибадат аьлча, и хьадис ду, цигахь аьлла Аба Бутайнас: «فذمهم الله سبحانه وتعالى وسماهم مشركين». АллахӀ Дала цара деш долу Ӏамал, цара йина Ӏамал, иза нийса ца хилар, и сийсаз деш билгалдаьккхина иза, царах мушрик нах аьлла АллахӀ Дала. «مع كونهم لم يعلموا أن فعلهم معهم هذا عبادة لهم، فلم يعذروا بالجهل». ТӀаккха царна хууш ца хиллехь, хууш доццушехь, шаьш деш дерг Ӏибадат хиллий царна, АллахӀ Дала цара хӀетте мушрик нах аьлла. ТӀаккха царна АллахӀ Дала бехказло ца елла بالجهل, то есть ца хаар, незнание яра аьлла, АллахӀ Дала бехказло ца елла цунна боху. Иштта аьлла Аба Бутайнас, Ибн Таймин дош цо хьаделлачу хенахь, АллахӀний цунна юкъа, АллахӀний цу лайно шений юкъа нах бина посредникаш. Белла болу нах хуьлийла, я дийна болу нах хуьлийла уьш, тӀаккха стаг тӀекхоччехь болу, тӀекхоччехь боцуш болу, я АллахӀе бен ницкъ кхочур боцуш болчу хӀумангахь, масалан, цу нахана тӀе болх буьллуш, цаьрга орца а доьхуш, масалан, и посредникаш лаьцнарг иза кафир хилар, иза мушрик хилар билгалдаьккхинчул тӀаьхьа боху Ибн Таймин дош цо хьадалийча боху Аба Бутайнас. «يتناول الجاهل وغيره». ТӀаккха иштта, то есть цаьрга АллахӀ воцуш тӀе, кхечарна тӀе болх буьллуш и посредникашна, цаьрга орца а доьхуш болу нах, эцо боху, «أنه كافر مشرك», иза кафир ву, мушрик ву боху Ибн Таймияс. ТӀаккха Аба Бутайнас боху: «يتناول الجاهل وغيره». Цо чулоцуш ду хьуна жахӀил верг, жахӀил воцург. Цигахь билгалдолу вайна бехказло ца хиларра, жахӀлалла яра бохуш долу хӀума. Тахана къаьсттина хьала вахьа, хӀунда аьлча тахана дин тӀекхача, дин хаза а, атта а ду, тӀаккха хезаш ду царна иза, делахь и хазарца тӀеоьцуш дац цара иза. Делахь цхьаболчу наха царна и бехказло яла гӀерташ, дуккха а хьоьгу, дуккха а хьоьгу цара иза. Хотя цара деш дерг ширк ду бохушехь, царах бусулба нах бан гӀерташ, ахь тахана цара мел бусулба нах бичи, АллахӀан гергахь уьш ца хилчи, хӀун пайда бу? ТӀаккха ислам дин бохуш дерг, ислам бохуш дерг хӀун ду? Хатта деза хьайца нахе. Масала, уьш бусулба бу бохуш болчаьрга. Ширк деш, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш верг, и бусулба бу бохучуьнга ахь ала деза, ислам дин хӀун ду шуна гергахь? Ислам бохуш дерг цуьнан таӀриф ян иштта вайна. ТӀаккха билгалдер ду вайна, царна гергахь бусулба верг мила ву, царна гергахь ислам дин хӀун ду. Ткъа и билгалдаьлчи, хуур ду вайна тӀаккха, мушрик стаг эцу ислам динца, АллахӀ Дала хӀара ислам дин ду аьлла долу ислам динца цхьаьна догӀуш дуй цо лелош дерг? ТӀаккха я дац. Цу хьалха цу стаге ала деза, ислам дин билгалдаккхахь, ислам бохуш дерг хӀун ду хьуна гергахь. Эцу мушрик нахах и бусулба дин ахь дӀа муха делла? ТӀаккха АллахӀа дуьйцуш долу ислам динний, тӀаккха ширкий и шиъ хьан вовшах муха кетта, цунна тӀаьхьакхиа ала деза цуьнга. ТӀаккха Ӏелам наха хӀокху вай хьадаьхкина долу дешнашкахь бехказло яц боху церан. Иштта боху Аба БутӀайнас, тоже Дурарус Санийя жайни чохь. ХӀара дош чӀогӀа коьрта ду. فإن كان مرتكب الشرك الأكبر، وإن كان مرتكب الشرك الأكبر معذورا لجهله، فمن الذي لا يعذر؟ ولازم هذه الدعوة أنه ليس لله حجة على أحد إلا المعاند. ТӀаккха доккха ширк деш волу стаг, цунна бехказло хилча, цунна и ца хаьара аьлла. Цунна и бехказло хилчи, цунна и оправдание хилча, тӀаккха оправдание йоцуш верг мила ву? Иза оправданный хилчи, ткъа неоправданный ва вуй тӀаккха? Ткъа массо а хила ма веза оправданный боху. ولازم هذه الدعوة أنه ليس لله حجة على أحد إلا المعاند. ТӀаккха аша хьадийцарехь, Къуръан, АллахӀа доссийна долу Къуръан, элчано Ӏала ваийтина волу элча, иза хьуджат ма дац. ТӀаккха и хьуджат, и дуьхьал ваьлла волу, дин дуьхьал ваьлла волчунний бен я довод хуьлуш ма яц иза тӀаккха. ЖахӀил стаг, доккха ширк деш волу жахӀил. Иза оправданный хилча, хӀан неоправданный мила хила веза? И оправдание тӀаккха цхьанна а массо а хила везаш ма вуй тӀаккха оправданный. Ахь цхьанна а и оправдание яц аьлча нийса а ма ца хуьлу иза. Единственное, и цхьа, и тӀе ца оьшуш, дуьхьал ваьлла тӀом беш верг бен, и цунна яц ахь и оправдание аьлчи, кхин дӀа болчарна оправдание елчи, нийса а ма дац иза, боху. ХӀетте а, цо и шен основа хьаэцна, масалан, жахӀил стаг, иза бусулба ву, иза мушрик вац, бохуш, и волавелчи, لا بد أن يتناقض. Цунна ша шена противоречить дийр ду цо. ХӀунда? ХӀунда аьлча, فإنه لا يمكن أن يتوقف في من شك في رسالة محمد عليه الصلاة والسلام، أو شك في البعث، أو غير ذلك من أصول الدين. Цхьа стаг шек ваьлча, элчан дин, Ӏалайхиссалату, цо дина долу дин, и нийса ду техьа аьлла, и Мухьаммад элча хиллийта, ца хиллийта аьлла, я шек ваьлча. Я иза, масалан, къематдийнахь АллахӀа адам гӀаттор хиларх шек ваьлча, я муьлхха а хӀара бусулба дин основаш цхьана хӀумангахь шек ваьлча, والشاك جاهل, а шек волуш волу стаг иза жахӀил ма вай. وقال: ولازم هذا أن لا نكفر جهلة اليهود والنصارى. ТӀаккха доккха ширк деш волу стаг, иза оправданный ву бохуш вай хилча, цуьнан жахӀлал хилар бахьана долуш цуьнан оправдание ю бохуш хилчи, тӀаккха вай жуьгтех а, эрмалошах а болчу жахӀил нахана такфир ян а ма ца еза. والذين يسجدون للشمس والقمر والأصنام لجهلهم. Масалан, царах бу-кх, малхана, баттана, цӀуйшна Ӏибадат деш берг. ХӀун ду? لجهلهم. То есть шайн жахӀлал хилар бахьана долуш деш ма дай цара Ӏибадат. Эца цӀуйшна, тӀаккха цӀарна, диттана, малхана, баттана. ولا الذين حرقهم علي بن أبي طالب بالنار. Иштта, масалан, вай Ӏелис багийна болу нах, то есть уьш муьлш хила Ӏелих Дела ву бохуш, буьйлабелча Ӏелис багийна-кх уьш, царна а тӀаккха такфир ян а ма ца еза вай. لأننا نقطع أنهم جهال, хӀунда аьлча вайна ма хаьа уьш жахӀил нах буйла. Цундела и основа доккха ширк деш волу стаг, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш волу стаг, иза бусулба ву алар, иза мушрик вац алар, цунна жахӀлал йолуш, цкъа делахь оправданный хилчи, неоправданный хила везаш вац цхьа а, аша хьадисехь баха. Цул тӀаьхьа и шу шайн основа аша йина йолу иза противоречие ю шу баха. ХӀунда аьлча цхьаъ шек ваьлча, масалан, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан рисалатах, и элча хилла техь я ца хилла техь, я цо дина долчу динах шек ваьлча. Эцу стага эр ма ду, и шек волуш волу стаг, иза жахӀил ву. Ткъа хӀетте а доккха ширк деш волу стаг, иза бусулба ву бохучо, цо ша такфир еш ю цо. ТӀаккха хьайна противоречие ду боху Аба БутӀайнас. ТӀаккха аша хьадисехь боху кхидӀа Аба БутӀайнас. Вай къамел дац, Аба БутӀайна къамел ду. Аша хьадисехь, жуьгтех а, эрмалох а болуш болу нах, цӀуйшна, малхана, царна Ӏибадат деш болу, уьш ша церан жахӀлаллин бахьана долуш деш ма дай цара иза Ӏибадат. Уьш ша тӀаккха царна а такфир ян бакъо ма яц вай. وقد أجمع المسلمون على كفر من لم يكفر اليهود والنصارى. Ӏелимнийн барт хилла жуьгташна, эрмалошна, то есть христианашна, царна такфир ца йинарг, иза кафир хиларна тӀехь. أو شك في كفرهم. ТӀаккха я церан куфрангахь шек ваьлла волчу стагана, иза кафир ву. ونحن نتيقن أن أكثرهم جهال. А вайна хууш ма ду боху царах дукхахберш, то есть жуьгтех а, насарашах дукхахберш царах жухӀалаш ма бу, ца хууш нах бу царах дукхахберш. Ца хаьа царна шаьш Ӏибадат деш болу, масалан, Ӏийсан Ӏибадат деш бу хӀара христианаш. Царна ма ца хаьа, царна дукхахболчарна жахӀил нах бу-кх уьш. Царна ца хаьа-кх шаьш и Ӏибадат дар нийса ду, дац. ХӀетте а вай царах куффараш олу, мушрик нах олу. ТӀаккха хӀун башхалла ю царна а, кхечарна а юккъахь? Кашна Ӏибадат деш волчунна а юккъахь хӀун башхалла ю? Ӏийсан дийна а волуш волу, стигалахь хьалаваьккхина волчу Ӏийсан Ӏибадат деш волчу эцу мушрик нахана юккъахь хӀун башхалла ю? Башхалла а яц. ХӀокхеран хьукма царна а цхьатерра хьукма ду. АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш волу стаг, цунна ца хаьара аьлла, и бехказло елахь, тӀаккха и бехказло дӀаяла еза жуьгташна, и бехказло дӀаяла еза христианашна боху цо. Иза чӀогӀа тидам тӀебохуьйтуш дош ду цунна иза. Иштта Аба БутӀайнас баха кхидӀа а, Дурару Сания олу долчу жайна чохь а баха цо. Цхьаболчу наха олу-кх, масалан, хьуджат дӀахӀоттош верг иза имам хила веза, я имамийн наиб хила веза иза, хьам-хьамма а хӀоттош дац иза, бохуш хӀуманаш дуьйцу. Цо баха: وقولك, хьан дош, حتى تقوم عليهم الحجة الرسالية من إمام أو نائبه معناه, масалан, хьуджат дӀахӀотто деза, тӀаккха иза имамо я цуьнан наибо бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду ахь хьадийцарехь? أن الحجة الإسلامية لا تقبل إلا من إمام أو نائبه. ТӀаккха бусулба дин хьуджат, и довод, имамерий, цуьнан наиберий бен тӀаккха къобал еш яц боху ма хуьлу ахь хьадийцарехь боху. وهذا خطأ فاحش, иза чӀогӀа доккха гӀалат ду иза. لم يقله أحد من العلماء, Ӏелим нахах цхьаммо аьлла дац иза. بل الواجب على كل أحد قبول الحق ممن قاله كائنا من كان. Мелхо а, массарна а тӀехь дерг хӀун ду, бакъо хьаэцар ду-кх, и бакъо аьлларг милла валахь а. ТӀаккха цундела и бакъо хьан аьллал хьаэца еза баха цо. Цундела иза доккха, масалан, хьарам дина цхьа хӀума деш волу стаг, я ширк деш волу стаг, я ширкал лахара долуш долу цхьа хӀума деш волу стаг, шен жахӀлаллица. Цунна билгалдоккхуш ду шегахь Ӏилма долчу стага шариӀат далилца. Цо деш долу хӀума иза хьарам хиларра, я цо деш долу хӀума ширк тӀехь, и ширк хиларра билгалдоккху цо. Къуръан чуьра а, суннат чуьра а. ТӀаккха иза къобалдан дезаш ду цо. И дуьйцуш верг именно имаммий, я цуьнан наиббий, халиффий хила везаш вац иза, боху Аба БутӀайнас. Иза дика тидам бу цо тӀебахийтина болу. Иштта баха кхидӀа Аба БутӀайнаса, тӀаккха МажмуӀатур-Расаил вал Масаил аьлла долчу жайнехь хьадалийна ду цунна иза. Цо боху: فالأمر الذي دل عليه الكتاب والسنة وإجماع العلماء. Къуръан, суннат, Ӏелимнех барт хилла болу хӀума ду хьуна, على أن مثل الشرك بعبادة الله غيره سبحانه كفر. АллахӀ воцучу кхечун Ӏибадат дар, АллахӀца накъост вар, иза доккха керстанал ду хьуна иза. فمن ارتكب شيئا من هذا النوع. Иштта, масалан, цунах тера керстанал дина волу стаг, أو حسنه, я и дика ду аьлла хаза дина волу стаг, فهذا لا شك في كفره, шеко яц хьуна эцу стеган керстаналлехь, цунна керстанал, цо и керстанал дина хиларехь. ولا بأس بمن تحققت منه أشياء من ذلك أن تقول كفر فلان بهذا الفعل. Нагахь санна стагана хиънехь, цхьа стаг, масалан, билггал и ширк деш вуйла, я билггал, масалан, и ширк хаза деш вуйла, иштта и хӀума цунна билггал даьллехьа, хӀума дац хьуна стага алахьа, хьенех динчо керстанал дина, и бахьана долуш аьлла. Ган. ТӀаккха ца бах, и такфир Ӏелим саго бан я езаш ю, я езаш яц. ТӀаккха Ӏелим саге бан бакъо яц ца бах. Мелхо а, доккха ширк деш волу стага, цунна и билггал даьллехь, баккъал и доккха ширк деш вуйла, цунна олуш ду: كفر فلان بهذا الفعل, хьенех динчо керстанал дина, хӀара, цо йина йолу дина аравоккхуш волу Ӏамал царна аьлла. Бакъ ду, цхьадолу масаилаш ду, къайлаха долу масаил хафийя олу цунах. Неясные вопросы оьрсийн маттахь аьлча. Цигахь Ӏелимнех къамел хила деза, цигахь Ӏелимнах ала деза. А масаилу захира, билггал долу масалашкахь, цигахь Ӏелимнаха билггал доккху. Цара иштта къамел деш ду, масалан, иштта ширк дина цара, я иштта куфр дина, я и ширк хаза деш ву, я ширк я адам кхойкхуш ду, аьлча цигахьа и билггал даьлла волчу стагана мегаш ду иза кафир ву, я иза мушрик ву аьлла, цу хӀуманца описать ван. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, иншааллахӀ, кхидӀа Ӏелимнехан дешнаш хьадахкор ду вай, тахана тоуьйтур ду вай, والحمد لله رب.